Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Kembali lagi kami datang kepadamu Wij zijn weer terug om tot u te komen. dengan kesempatan yang luar biasa pada malam hari En op ini. deze geweldige gelegenheid, op deze avond. Untuk kami boleh belajar daripada kebenaran firman. En dat wij weer mogen leren vanuit de waarheid van uw woord. Kami rindu firman Allah. Wij verlangen naar uw woord. Kami haus, kami lapar akan kebenaran Wij hebben firman honger Allah. en dorst naar de waarheid van uw woord. Karena kami percaya melalui firman Want wij Tuhan, geloven door uw woord kehidupan rohani kami zal ons geestelijk leven pasti dikuatkan. zeker weer versterkt. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Tiba saatnya Jezus. kami akan mendengarkan firman-Mu. Het moment is daar dat wij uw woord willen horen. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amen. Puji Tuhan saudaraku Prijs de sekalian. Heer, lieve broeders en zusters. Kembali lagi kita belajar daripada kebenaran firman Allah. Dit is weer het moment dat we teruggaan, dat we willen leren vanuit de waarheid van Gods woord. Malam hari ini kita akan melihat Op kebenaran deze firman avond Tuhan zullen wij weer onderzoeken Gods woord. yang saya beri judul Met als titel Berdiri Teguh di dalam Tuhan. standvastig blijven staan
in de Heer. Dan saat ini kita sudah memasuki di dalam Filipi pasal yang keempat. En op dit moment zijn wij bij Filippenzen hoofdstuk 4 vers 1 Ayat aangekomen. yang pertama di sana dikatakan, Vers 1 zegt ons iets. karena itu saudara-saudara yang kukasihi Daarom mijn geliefde broeders, dan yang kurindukan, naar wie mijn verlangen uitgaat, sukacitaku dan mahkotaku, mijn blijdschap en kroon, berdirilah juga teguh dalam Tuhan. staat al zo vast in de Heere, geliefden. Hai saudara-saudaraku yang kekasih. Geliefden. Nah, melalui pengalaman hidup berjalan dengan Tuhan, Broeders en zusters, door het willen lopen, wandelen ons levensweg samen met de Heer, kita dapat menemukan bahwa satu bangunan untuk berdiri dan zullen wij ook vinden, dan zullen wij ook ontdekken, kemampuan satu bangunan untuk berdiri sangatlah ditentukan oleh fundamennya. hoe sterk of hoe standvastig een gebouw kan blijven staan, is afhankelijk van het fundament daaronder. Fundamen yang dapat menopang bangunan tersebut. En het fundament ondersteunt of draagt het gebouw. Jika fundamennya yang menopang itu lemah, En als dat fundament, de basis, zwak is geworden, maka sangatlah mudah bagi suatu bangunan itu dapat runtuh. dan zal het heel makkelijk zijn voor dat gebouw, zodat eigenlijk afgebroken kan worden of in kan storten. Tetapi sebaliknya jika fundamen yang menopang itu kuat, Maar ook omgekeerd, wanneer het fundament, de basis, sterk is, maka sangat kuatlah bagi satu bangunan itu. dan zal zo'n gebouw standvastig blijven staan. Begitu pula dengan kehidupan kita, saudara. Zo is het ook met ons leven. Jika broeders en kita zusters. mampu berdiri teguh, bisa berdiri teguh, En als wij dan standvastig in dit leven kunnen blijven staan, kita harus memiliki fundamen yang kuat juga. dan zullen wij allereerst een sterk fundament moeten hebben of een sterke basis. Nah, Rasul Paulus Apostel berkata kepada Paulus jemaat di Filipi. zegt hier tot de kerk in Filippi. Rasul Paulus menasehati jemaat di Apostel Filipi. Paulus heeft de kerk in Filippi gewaarschuwd of advies gegeven. Karena kehidupan Rasul Paulus merupakan teladan yang hidup bagi jemaat di Filipi Want het ini. leven van apostel Paulus was als voorbeeld voor de kerk die er was in Filippi. Meskipun melewati penderitaan, Al moest hij ook door zwaar lijden melewati ingaan. berbagai rintangan, En al moest hij ook zoveel tegenwerkingen, tegenstand meemaken. tantangan di dalam pelayanannya Paulus. En ook zeer zeker uitdagingen in het bediening van apostel Paulus. Dia tetap setia melayani Tuhan. Maar toch bleef hij getrouw de Heere dienen. Jelaslah bahwa semua yang dialami oleh Rasul Paulus En duidelijk mag het zijn dat alles wat apostel Paulus heeft meegemaakt, ervaren, sudah menjadi fundamen yang kuat di dalam dirinya. was als sterk fundament geworden in zijn Untuk eigen leven. tetap berdiri teguh Om daardoor, door al die dingen juist standvastig te blijven dan staan. tidak goyah di dalam keadaan dan situasi apapun. En niet willen wankelen of tot schudden gebracht worden door welke situatie of omstandigheden dan ook. Nah, sebagai warga kerajaan sorga, En als burger van het hemels jemaat koninkrijk di Filipi harus tetap teguh di dalam Tuhan. moest de kerk in Filippi standvastig blijven staan in de Heer. Demikian juga dengan saudara dan saya. Zo geldt het ook voor u en voor Kita mij. semua adalah warga negara kerajaan sorga. Wij zijn allen nogmaals burgers van het hemelse koninkrijk. Kita harus tetap teguh hidup di dalam Tuhan. En daarom moeten wij allen standvastig blijven staan in de Heer. Tidak dapat dipungkiri bahwa pada saat itu En het is een mogelijkheid dat op dat moment, jemaat di Filipi berada dalam keadaan bimbang, saudara. dat op dat moment de kerk in Filippi in twijfelachtige toestand verkeerde. Mereka bimbang.
Ze waren aan het twijfelen. Karena gebracht. mereka melihat banyak orang yang hidup sebagai seteru salib Kristus, yang melawan salib Omdat zij Kristus. zagen om hen heen in hun eigen omgeving dat vele mensen leefden als vijanden van het kruis van Christus. Sepertinya, Het kelihatannya lijkt net, mereka hidup Ogenschijnlijk. aman-aman saja. ogenschijnlijk lijkt het alsof zij in vrede kunnen leven. Padahal hidup sebagai seteru salib Kristus. Terwijl zij in de werkelijkheid als vijanden leven van het kruis van Christus. Sedangkan yang menjadi pengikut Kristus sejati, Terwijl de echte volgelingen, de ware volgelingen van Christus, mereka mengalami penderitaan dan kesusahan. dat zij steeds hebben meegemaakt lijden of verdrukkingen. Nah, dalam kondisi seperti inilah En daarom, juist in dit soort situaties of omstandigheden, Rasul Paulus menyerukan wilde apostel Paulus eigenlijk benadrukken agar jemaat di Filipi harus tetap berdiri teguh di dalam Tuhan. zodat de kerk, de gemeente in Filippi juist sterk moeten blijven staan. Iman mereka Standvastig. tidak boleh goyah. Met andere woorden, hun geloof zal niet daardoor tot wankelen gebracht Mereka moeten worden. harus menjadikan Yesus sebagai Tuhan, Yesus sebagai Raja bagi diri mereka. En zo moesten de Heere Jezus blijven zien als hun Heer en als hun koning in hun leven. Dan kalau kita kembali melihat tulisan-tulisan daripada Rasul En als Paulus, wij dit schriftgedeelte van apostel Paulus goed bekijken, berdiri teguh di dalam Tuhan adalah konsep yang kita temukan berulang kali di dalam surat-suratnya Rasul Paulus. deze woorden staat al zo vast in de Heere. Dat zijn de woorden die apostel Paulus steeds ook gebruikt heeft in al zijn brieven. Kepada jemaat di Korintus, Rasul Paulus juga Ook berkata, aan de kerk in Korinthe heeft apostel Paulus dit gezegd. berjaga-jagalah, Waak, berdirilah dengan teguh dalam iman. blijf standvastig staan in het geloof. Kepada jemaat di Galatia, Rasul Paulus de juga kerk. berkata, De kerk in Galaten heeft apostel Paulus ook gezegd. berdirilah teguh. Blijf standvastig staan. Jangan mau dikenakan kuk perhambaan lagi. Dat wij niet meer toelaten het juk van de slavernij op ons te dragen, op ons te nemen. Nah, untuk kita dapat berdiri teguh di dalam En Tuhan, zodat wij allen standvastig in de Heere zullen blijven staan. firman Tuhan memberikan petunjuk apa yang Geest harus Gods saudara woord dan ons. saya lakukan. De aanwijzingen wat u en ik moeten doen. Di dalam Kolose 2, En dat zullen we ook lezen in Colossensen hoofdstuk ayat 2, yang ke-7. vers 7. Di sana juga dikatakan oleh Rasul Paulus. Daar wordt ook gezegd, vermeld de apostel Paulus. Di sana dikatakan, hendaklah kamu berakar di dalam Dia. Zodat wij ook geworteld zijn, gegrondvest zijn in hem. Dan dibangun di atas Dia. En dat wij opgebouwd willen worden in hem. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman. En dat wij nog meer standvastiger zullen worden in ons geloof. Dan yang telah diajarkan kepadamu. En wat aan u is geleerd. Hendaklah kamu melimpah dengan ucapan syukur. En dat wij overvloedig mogen zijn met dankzegging. Nah, saudaraku, kita akan belajar di sini. Broeders en zusters, wij willen van hieruit leren. Ada 3 hal yang disampaikan oleh Rasul Paulus Dat zijn 3 dingen wat apostel Paulus toen wilde doorgeven. kepada jemaat Tuhan, kepada Aan umat zijn Tuhan. kerk of aan Gods kerk in die tijd. Yang malam hari ini juga kita belajar dari firman Allah. En deze avond willen we dat ook leren vanuit het woord van God. Untuk supaya di dalam hidup ini, Zodat saudara, wij in dit leven, kita tetap teguh berdiri di dalam Tuhan. dat wij allen standvastig nogmaals zullen blijven staan in de Heer. Yang pertama Als dikatakan, eerste wordt hier gezegd, hendaklah kamu berakar di dalam Dia. is dat wij geworteld moeten zijn of willen worden
in hem. Berarti hidup ini harus ditanam sepenuhnya di dalam kehidupan Kristus. Dat betekent dat wij ons leven ten volle of volledig geworteld of geplant moeten zijn in Christus. Kita tidak hanya menyerap berkat-berkatnya saja, saudara. En wat wij van hem willen ontvangen of krijgen, zijn niet alleen maar zijn zegeningen voor ons. Laat het Tetapi niet zo kita zijn. harus menjadikan Yesus Maar wij zullen moeten zien dat wij Jezus beschouwen sebagai pemimpin, als onze leider, sebagai inspirator, als onze inspirator, sebagai motivator, als onze motivator. sebagai pribadi yang olehnya kita memutuskan dan melakukan segala sesuatu yang Dia perintahkan. En als een persoon die ons begeleidt, of die ons ook laat zien als voorbeeld is, en dat hij zegt dat wij willen volgen. Jadi di dalam hidup ini ada tujuan. Dus met andere woorden, in ons menselijk bestaan, wij hebben een doel. Dan hanya satu tujuannya, yaitu Tuhan. En ons doel moet dan zijn de Heere. Mungkin Alleen. bagi kebanyakan orang, Misschien kan het zo zijn dat voor vele mensen tujuan hidup mereka adalah hal-hal materi atau hal-hal duniawi. ons levensdoel is alleen maar gericht op materiële dingen, materie of wereldse dingen. Tetapi bagi saudara dan saya, Maar het is anders dan voor u en voor mij. tujuan hidup kita adalah Tuhan. Ons levensdoel is en blijft God alleen. Karena hanya Tuhanlah yang berkuasa menolong hidup kita. Want het is alleen de Heere die machtig is om een ieder van ons te helpen. Selama kita hidup di dunia ini, Want wij leven nog hier op aarde. hanya Tuhanlah kebergantungan kita kepada Dia, saudara. En wij willen ons leven afhankelijk stellen of maken alleen van Hem. Dan hanya Dialah yang sanggup membawa kehidupan kita. En alleen Hij is machtig om ons leven verder en verder te brengen. Untuk masuk ke dalam kerajaan sorga. Om daarna uiteraard het koninkrijk van God binnen te mogen Jadi komen. saudara dan saya, Dus pesannya u en di ik, sini adalah De boodschap hierin is kita harus berakar di dalam Tuhan. dat wij allen geworteld moeten zijn in de Supaya Heer. kita dapat berdiri teguh Zodat wij daarna ook standvastig kunnen blijven menghadapi staan. berbagai macam tantangan. Dat wij door alle tegenwerking, tegenstand zullen heen gaan. Pergumulan apapun di dalam hidup ini. Strijd, uitdagingen hebben, wat voor dan ook. Kita harus berakar di dalam Tuhan. Wij moeten allen wortel schieten. Mazmur Wortel schieten in de 92 Heer. Psalmen hoofdstuk 92. ayat yang ke-12. Vers 12. Di zegt sana ons iets. dikatakan, Dat zegt iets tot ons. orang benar De rechtvaardige. akan bertunas seperti pohon korma. De rechtvaardige zal groeien als een palmboom. Akan tumbuh subur seperti pohon aras di De Libanon. rechtvaardige zal opschieten als een ceder van Saudara de tahu Libanon. pohon korma, saudaraku? Weet u palmboom of dadelbomen? Ini adalah pohon yang lain daripada pohon-pohon yang lain. Deze palmboom of dadelbomen zijn heel anders dan al andere bomen. Pohon ini bisa ditanam di daerah yang ekstrim panasnya luar Want biasa. deze bomen kunnen wij planten, doen laten groeien in extreme weersomstandigheden. Dan pohon ini akan bertumbuh ke atas. En ondanks dat zullen dat soort bomen ook groeien of groter worden. Kalau Nah, bomen. akarnya sudah masuk ke dalam sampai menemukan air. Wanneer die boom ook wortels schiet, wortels groeit tot bron van water. Kalau sudah menemukan air, En als de boom dan een bron heeft gevonden, akarnya itu menyerap air yang ada di kedalaman yang cukup dalam karena ini di padang gurun, saudara. en de wortels zullen dan ook water uit kunnen halen of water opzuigen. En La- dit is in de woestijn, dan zal dat heel diep gaan. Lalu setelah itu dia akan menumbuhkan pohonnya ke atas. En van daaruit, vanuit de diepte eigenlijk, zal dan
boven de grond iets kunnen dan groeien als een boom. menghasilkan buah korma. En dan uiteindelijk daarna, zoals een palmboom, zoals dadelsbomen uitgroeien. Dan menurut saya, En volgens mij, dari semua buah yang paling manis yang pernah saya coba, buah korma lah yang paling manis. van al de bomen waarvan wij de vruchten kunnen eten, van een dadelboom, dan heb je echt zoete vruchten daaraan. Benarlah apa yang dikatakan oleh firman Tuhan. Wat ik kan proeven. En waar wat Gods woord tot ons Kalau zegt. orang mau berdiri teguh di dalam Tuhan, En als wij standvastig in de Heer willen blijven dia staan, harus bertumbuh, bertunas seperti pohon korma. zullen wij wortels moeten schieten, daarna opgroeien naar de bovenkant, boven de bodem, zoals een palmboom of Dan dadelboom. akan bertumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. En dan Luar zullen wij biasa. ook, zoals hier staat, vruchtbaar worden, opschieten als een ceder van de Ini pohon Libanon. aras Geweldig. ini pohon raksasa, pohon yang paling Als u besar, dat weet, saudaraku. cederbomen zijn geen kleine bomen. Cederbomen zijn grote, reusachtige bomen. Dan kayunya yang paling kuat dari semua macam kayu yang ada En di van dunia. vele soorten hout is de cederboom echt een heel sterke houtsoort. Ini pohon aras, saudaraku. Dat is de ceder van de Mereka Libanon. yang ditanam, yang berakar Zij zijn di geplant. bait Tuhan, En zij zijn geplant in het huis van de Heer. akan bertunas di pelataran Allah kita. En zij groeien in de voorhoven van onze God. Nah, kalau orang sudah berakar di dalam Tuhan, di pelataran Tuhan, En als wij nu als mensen opgegroeid zijn, geplant zijn in het huis van de Heer, in zijn voorhof. nah, apa kata firman Allah? Wat zegt Gods woord Dengar tot ons baik-baik, allen? saudaraku. Luister goed, broeders en Pada zusters. masa tua pun mereka masih berbuah, luar biasa. En dan staat in vers 15, zelfs in hun ouderdom, in hun oude leeftijd, zullen zij Ja, nog saudaraku. vrucht blijven dragen. Lihat Dat is kalau geweldig. Tuhan Dat ada is di dalam geweldig. kehidupan kita. Want als werkelijk waar God in ons leven Kalau is, kita berakar di dalam Tuhan, als wij nu wortels hebben sampai masa in de tua Heer, kita pun kita masih dapat berbuah. dan Luar zegt Gods biasa, woord, saudaraku. zelfs in onze ouderdom of op hoge leeftijd, zegt de Bijbel tot ons, dan zullen wij ook nog steeds vruchten blijven dragen. Menjadi gemuk. Zie je, broeders en Waduh. zusters? En dan staat hier, Luar biasa. wij zijn fris. Segar. Wij zijn fris en wij zijn groen. Untuk apa? Untuk memberitakan, untuk menyampaikan, Waarvoor? untuk memberitahukan. Waarvoor zullen wij ook dan fris en groen blijven, zoals hier staat, om te verkondigen. Bahwa Tuhan itu benar. Om te vertellen dat de Heere waarachtig is. Tuhan yang saudara dan saya sembah De Heere die u en ik aanbidden, adalah Tuhan yang sanggup melakukan hal-hal yang baik di dalam kehidupan kita. is de Heere die werkelijk goede dingen wil doen in onze levens. Pada masa tua kita pun kita masih menjadi berkat, saudaraku. Zelfs op de oude leeftijd van ons zullen wij ook steeds tot zegen worden voor vele mensen om ons Untuk heen. memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa Ia gunung batuku. Om te vertellen, om te verkondigen dat de Heere waarachtig is. Hij is mijn rots. Dan tidak ada kecurangan padanya. In wie geen onrecht, in wie geen valsheid is. Haleluya. Halleluja. Jadi saudara, Dus, broeders en zusters, berakar di dalam Tuhan itu sangatlah penting. dat wij wortels moeten schieten. Maar dan in de Heer, dat is zeer belangrijk voor onszelf. Yang kedua di sana dikatakan, En het tweede punt wat daar wordt gezegd. hendaklah kamu dibangun di atas Dia. En laten wij dan steeds opgebouwd worden. Tadi saya sudah mengatakan, In hem, op hem. Daarnet heb ik kuatnya gezegd. sebuah bangunan itu harus ditopang dengan fundamen yang kuat. Hoe sterk een gebouw ook mag zijn, het moet altijd eerst beginnen met een sterk fundament. Nah, Kristus adalah fundamen, Dus Christus is dat fundament. tempat
kita membangun bangunan kehidupan kita. De plaats waarop wij ons bouwwerk, ons huis willen bouwen, daarop. Jangan memakai fundamen yang lain di luar Kristus. Laten wij geen ander fundament gebruiken voor de ruil voor plaats van Christus. Semua fundamen di luar Kristus akan mengakibatkan bangunan hidup kita satu waktu pasti akan hancur. En al het andere fundament of basis buiten Christus om, er zal altijd een moment komen dat alles ineenstort. Ons Dengarkan baik-baik, levenswerk, saudaraku. ons bouwwerk. Dengarkan Luister baik-baik. goed, broers en Apa zusters. saja yang saudara bangun, Wat maar ook, wat u wilt bouwen in uw leven. tetapi di atas fundamen di luar Kristus, Maar als u alles bouwt buiten het fundament van Christus om, lambat atau cepat, anders dan het fundament van Christus, vroeg of laat, waktu akan membuktikan de tijd zal het uitmaken bangunan itu akan hancur. dat ons eigen bouwwerk, ons gebouw Entah ineen itu zal kita storten. membangun bangunan keluarga kita, Is het ons bouwwerk voor ons eigen gezin? atau kehidupan anak-anak kita, Is het misschien bouwwerk, fundament of met onze relatie met onze kinderen? atau bangunan pekerjaan kita, Ook misschien met ons werk, dan in ons werk. berbagai macam En bangunan yang zoveel kita andere bangun di dingen dalam meer, hidup ini. wat wij allemaal kunnen bouwen of opbouwen in ons eigen Kalau leven. semua fundamennya bukan Kristus, Als al onze fundamenten, onze basis buiten Christus is of niet op Christus is, waktu akan membuktikan alles zal uitwijzen, of de tijd zal uitwijzen, pasti akan hancur. dat op een gegeven moment ons eigen bouwwerk ineen zal storten. Itulah sebabnya firman Tuhan datang. En daarom, Gods woord komt tot ons. Hendaklah kamu dibangun Laten wij allen opgebouwd worden. di atas Dia. Op Halleluja. Hem alleen. Artinya fundamennya Halleluja. harus Yesus. Met andere woorden, wij hebben een fundament, dat is Jezus Bangunan alleen. rumah tanggamu, Ons fundament in ons gezin bangunan is kehidupan Jezus. anak-anakmu, Of fundament leven van onze kinderen bangunan is Jezus. pekerjaanmu, Fundament van ons werk is Jezus. usahamu apa saja Fundament van onze zaken is Jezus. harus ook. dibangun di atas dasar Yesus En Kristus. alles moet gebouwd worden, opgebouwd worden door dat fundament, op dat fundament Jezus. Matius 7 Matthäus hoofdstuk 7, ayat 24 sampai 27. vers 24 tot en met 25. Ini jelas. En dat mag duidelijk zijn. Ini saudaraku, firman Tuhan Dit mengatakannya. is wat Gods woord zegt. Setiap orang yang mendengarkan perkataanku ini En ieder nu die deze mijn woorden hoort dan melakukannya, en ze doet, ia sama dengan orang yang bijaksana zal worden zoals een verstandig man, een wijze man, yang mendirikan rumahnya di atas batu. die zijn huis bouwde op de rots. Kemudian turunlah hujan, En de regen viel neer datanglah banjir, en de stromen kwamen lalu angin melanda rumah itu. en de winden waaiden Tetapi rumah itu tidak rubuh. en stortten zich op dat huis en het viel niet Sebab in. Want didirikan di atas batu. het huis was gebouwd, Lihat saudara, grondvest op de rotsen. inilah Ziet u? contoh kehidupan yang dibangun di atas dasar Yesus Dit Kristus. is het voorbeeld wanneer het leven van ons gebouwd is op de rotsteen Yang Jezus. namanya kehidupan saudara En als we nu willen spreken over het leven, pasti akan menghadapi badai kehidupan. zeer zeker zullen wij meemaken stormen in ons Pasti leven. akan mengalami yang namanya banjir Zeer kehidupan. zeker zullen wij meemaken overstromingen ook in ons Pasti leven. akan mengalami yang namanya hujan lebat saudaraku di dalam En zeer kehidupan zeker ini. zullen wij meemaken zware regenval. Tetapi kalau dasar yang kita bangun Maar adalah wanneer het dasar yang fundament tepat,
waarop wij gebouwd is, het juiste fundament is, yaitu Yesus Kristus, dat is op Jezus Christus. maka bangunan rumah itu akan tetap berdiri teguh. Dan zal dat huis, ons huis, standvastig blijven staan. Tetapi Maar setiap orang yang mendengarkan perkataanku ini dan tidak melakukannya, en ieder of elke mens die deze mijn woorden wel hoort, maar ze niet wil doen, ia sama dengan orang yang bodoh, zal worden zoals een dwaas man. yang mendirikan rumahnya di atas pasir. Een domme man die zijn huis bouwde op het Hanya zand. orang bodoh Eenvoudig. yang membangun rumahnya di atas pasir. Want dit is zo. Elke domme mens, elke domme man, die zal zijn huis altijd willen bouwen op zand. Kemudian turunlah hujan dan datanglah banjir. En dan komen de regen en dan komen de overstromingen. Lalu angin melanda rumah itu. En de winden waaiden tegen dat huis. Sehingga rubuhlah rumah itu. En sloegen er tegenaan en het viel in. Dan hebatlah kerusakannya. En zijn val was groot. Saudaraku, saya Broeders en mau zusters, bertanya kepada kita ik semua. wil aan u vragen. Dibangun di atas dasar apa rumah kehidupan saudara? Op welk fundament of op welke basis is uw levenshuis, levensgebouw gebouwd? Mari kita semua mengoreksi diri kita En masing-masing. laten wij voor onszelf en ieder voor zich corrigeren. Sebelum terlambat saudara. Voordat alles te laat is. Jika saudara mendengarkan firman Allah pada malam hari Als u ini. op deze avond naar Gods woord wilt Sebelum horen, terlambat, sebelum voordat het te kerusakan laat terjadi. is, voordat er grote beschadiging, schade zou komen, Engkau harus terbuka di mata Tuhan. dan moeten wij ook open willen Hatimu zijn terbuka di hadapan voor Tuhan. God. En ook ons hart Dan kau openstellen voor berkata God. kepada Tuhan, Tuhan, Dat u tegen hem mag zeggen, Heer, aku mau bangun rumah kehidupanku di atas fundamen Engkau sendiri. ik wil mijn levenshuis, mijn leven op uw fundament bouwen. Belum terlambat, saudara. Het is nu nog niet Kalau te laat voor saudara ons allen. mendengarkan firman Allah malam hari ini Als u Gods woord dan wilt horen saudara deze avond, melakukannya dalam en dat hidupmu, ook in de praktijk wilt brengen in uw eigen leven, maka Tuhan akan memulihkan hidupmu. dan zal de Heer uw Tuhan leven akan herstellen. merestorasi bangunan Dan zal rumah de Heer hidupmu. uw levenshuis willen restaureren. Dan engkau akan dibangun di atas fundamen yang benar. En dat u dan op het juiste, waarachtige fundament uw huis wilt verder bouwen. Itulah sebabnya saya Daarom. menyampaikan pesan ini kepada kita Ik wil semua. u deze boodschap doorgeven. Bangunlah Bouw bangunan rohani kita uw geestelijk bouwhuis, bouwwerk, di atas dasar yang kuat, boven dat sterke fundament. yaitu dasar Tuhan Yesus Kristus. En dat is het fundament, de Heere Jezus Christus. Lalu di sana dikatakan, En dan staat er iets verder. hendaklah hati kita melimpah dengan ucapan syukur. Laat ons hart overvloedig zijn of raken met dankzegging. Saudaraku, kalau saudara Brothers and dan sisters, saya mau teguh Als berdiri di dalam En Tuhan, ik steeds standvastig in de Heere willen blijven staan. bukan saja kita berakar di dalam Dia, Het is niet alleen maar dat wij geworteld moeten zijn in Hem. bukan saja kita dibangun di atas Dia, Niet alleen maar dat wij gebouwd worden op Hem. tetapi yang Tuhan minta dari hidup kita adalah Maar wat de Heer nog meer vraagt van ons, hati yang penuh, hati yang melimpah is dengan een hart ucapan syukur. dat overvloedig wilt zijn, mag zijn met dankzegging brengen aan Hem. Kata berlimpah-limpah itu adalah sesuatu Overvloed. yang kita Aan dankzegging. miliki, saudaraku, melebihi dari apa yang kita perlukan. Overvloed betekent dat is meer dan wat wij nodig hebben, Ja. of dat is meer dan wat wij zelf behoeven. Ini melimpah-limpah, Dan pas kun saudaraku. je spreken van
overvloed in iets hebben. Dan bagi anak-anak Tuhan, En voor een kind van God, hati yang mengucap syukur itu tidak tergantung dari situasi dan kondisi yang ada. een hart dat dankzegging wilt brengen, is niet afhankelijk van de omgeving. Hati yang mengucap syukur itu harus menjadi gaya hidup kita. Een hart van dankzegging betekent, dat is onze levensstijl, onze Nah, levensmanier. kehidupan yang penuh dengan ucapan syukur En nu willen wij spreken. Het gaat om een leven vol van dankzegging willen brengen. adalah kehidupan orang yang memiliki hubungan akrab, hubungan kuat dengan Tuhan. Het gaat over een leven dat hecht is, innig is met de Heere God. Jadi bukan hanya bertumbuh dan berakar, Dus het is niet alleen maar wortels schieten en groeien. tetapi dia juga harus bersyukur kepada Tuhan. Maar wij moeten ook daarnaast ook willen leren dankzegging tot God te Di brengen. dalam segala hal. En dan betekent dit ook in alle omstandigheden. Bersukacitalah Verblijd u, di dalam segala keadaan. zegt Gods woord, in alle Sekali lagi, omstandigheden. bersukacitalah di dalam Tuhan. Nogmaals zeg ik u, verblijd u in de Heer. Hati yang gembira adalah obat. Een Haleluya. verblijd hart is het beste medicijn voor ons allemaal. Dan sukacita yang Haleluya. daripada Tuhan itu adalah letak kekuatan kita, En de saudara. blijdschap, de vreugde van de Heer is onze kracht. Jangan broeders en kita zusters. bersungut-sungut, tetapi Laten wij biarlah niet hati kita klagen, penuh dengan ucapan syukur kepada Maar Tuhan. laat ons hart steeds dankbaar zijn, vol van dankzegging aan God. Dan percayalah saudaraku, En geloof daarin, broeders en kalau zusters. saudara dan saya ingin mengalami mujizat dan pertolongan Tuhan, Dit is het wanneer u en ik willen ervaren Gods wonderen, Gods hulp. biarlah hatimu melimpah dengan ucapan syukur kepada Laten Tuhan. wij eerst leren God dankbaarheid te tonen, dankzegging te brengen. Ingat ketika Denk Paulus eraan. dan Silas ada di dalam penjara di Filipi. Toen Paulus en Silas in de Di gevangenis Filipi, zaten. saudaraku. Gevangenis in Filipi. Di broeders en zusters. jemaat, di mana jemaat Filipi ada di kota Filipi. In de kerk van Paulus, in de kerk, in de stad Filipi. Di Filipi yang sama juga Paulus dan Silas di penjara. Maar ook in diezelfde stad zijn Paulus en Silas in de gevangenis gestopt. Tetapi apa yang dilakukan oleh Rasul Paulus? Maar wat heeft apostel Paulus gedaan? Apakah Paulus mengeluh dengan keadaannya dalam penjara? Wilde hij alleen maar klagen, mopperen over zijn omstandigheden in de gevangenis? Apakah Paulus marah-marah dengan Tuhan? Kenapa Tuhan saya sudah melayani engkau kok saya dimasukkan ke dalam penjara? Is Paulus kwaad geworden op God? En dat hij dan heeft gevraagd, waarom moet ik dit alles meemaken, ervaren, terwijl ik u dien? Tidak, Paulus justru di dalam penjara itu Juist in de gevangenis, bersama dengan Silas samen met Silas, memuji Tuhan. bleef hij de Memuji Heere Tuhan. prijzen. Di dalam penjara Bleef hij tangan de Heere mereka prijzen. diikat, Hun handen vastgeketen, kaki mereka dipasung, hun voeten vastgeketen. tetapi hati dan mulut mereka Maar hun hart, hun monden, memuji Tuhan. blijven de Heere prijzen. Dan apa yang terjadi, saudara? En u weet wat er is Ketika gebeurd, broeders en pujian zusters. ucapan syukur itu dinaikkan kepada Toen Tuhan, die lofprijs, toen die dankzegging steeds tot God werd gebracht, maka Tuhan turun menyatakan kuasanya. is de Heere daarin een bemoeienis gehad. Tuhan hadir En dat de Heer die lofprijs en die dankzegging aanwezig di wilde dalam zijn. penjara itu. En zelfs ook aanwezig in de Kalau gevangenis. Tuhan hadir, En als God aanwezig is, semua belenggu terlepas, zullen alle kettingen verbroken worden. pasung terlepas, En alle ketenen verbroken worden. pintu-pintu penjara terbuka, Alle deuren van de gevangenis terjadi gebroken gempa worden. bumi di dalam penjara itu. En er was een aardbeving gekomen in de gevangenis. Karena Tuhan hadir di situ. Omdat God
in hen midden aanwezig was. Dan sekalipun mereka ada di dalam penjara, En alhoewel zij in die gevangenis zaten, mereka bisa memperkenalkan Tuhan kepada orang-orang yang ada di dalam penjara. Sekaligus kepala penjara bertobat terima Yesus. konden ze nog steeds het evangelie prediken, verkondigen, al is het in de gevangenis. Niet alleen hun, maar ook de wachters en de hoofdbewaker hebben zich bekeerd. Mujizat terjadi, saudara. En daardoor is dat wonder gebeurd. Hati yang penuh dengan ucapan syukur. En het begon bij een hart, met een hart vol van Akan dankzegging. membuat kehidupan saudara En het zal uw leven maken. untuk tetap berdiri kuat di Daardoor dalam Tuhan. dat u daardoor standvastig zult blijven staan in de Heer. Tuhan Yesus memberkati. De Heer Jezus zegent u Mari allen. kita berdoa. Kom, laten wij samen bidden. Bapa, terima kasih. Vader, wij Luar danken u. biasa firman-Mu Tuhan Geweldig is uw woord, yang Heer, mengajar kami dat ons steeds wilt untuk leren. kami tetap berdiri teguh di En dalam dat wij Tuhan. zelf ook standvastig zullen moeten blijven staan in u, Dan Heer. Engkau akan turut bekerja dalam setiap En kehidupan daarom kami. zult u daardoor ook mee willen werken in ons. Sehingga kami boleh mengalami kuasa Tuhan di dalam Zodat hidup. wij zelf uw kracht mogen ervaren. Engkau minta supaya kehidupan kami Tuhan En die berakar vraag- di dalam Engkau. Dat wij in ons leven gewillig willen zijn, wortels mogen schieten. Dibangun di atas fundament yang benar, En yaitu gebouwd Yesus mogen worden op Kristus. het ware fundament, u, Heer Jezus Dan Christus. hati kami penuh dengan ucapan syukur En kepada dat Tuhan. ons hart steeds vol van dankzegging mag zijn voor u, Heer. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Heer. Tanamkan firman-Mu Plant uw di woord dalam hati-hati kami. in al onze harten. Ajari kami terus Tuhan. Wilt u ons steeds verder leren, Semakin Heer. dalam En dat wij dieper willen untuk gaan. mengenal Tuhan. Om u dieper te mogen Mengenal kennen. kuasa Tuhan. Om uw kracht dieper te mogen kennen. Mengalami Tuhan Om u zelf ook te ervaren di dalam kehidupan ini. in ons eigen leven. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken. Memberkati setiap kami Zegen in ieder yang van ons. mendengarkan firman-Mu. Wij allen die uw woord horen. Sekarang waktunya saudaraku. Nu is de tijd, broeders en Terimalah zusters. berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan En Yesus in die Kristus. liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Allah Roh En de Kudus gemeenschap door zijn heilige geest. menyertai hidup saudara dan Die is saya. met u en mijn leven. Mulai hari ini, Vanaf vandaag besok, en morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Tuhan Maranatha. Yesus datang kembali. U, Heer Jezus, terug zal Dalam komen. nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa sambil hebben wij mengucap syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Tuhan Amen. Yesus memberkati saudara. De Heer Jezus zegent u allen. Sampai ketemu di kesempatan yang lain. En tot een andere gelegenheid dat we elkaar weer mogen zien. Amin. Amen. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Dengan apa ku membalas kasih-Mu yang ku terima dari-Mu. Dengan apa ku membalas cinta-Mu. Oh Yesusku, ku mau selalu bersyukur,
selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapa-Ku yang setia. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur,